El bosque de los susurros, en el corazón de un valle olvidado. Rodeado por montañas cuyas cumbres besaban las nubes, se alzaba el bosque de los susurros. Los árboles allí no eran como los demás, sus troncos, plateados por la luna, guardaban memorias antiguas, y sus hojas, anchas y sedosas, murmuraban canciones en un idioma que solo el viento entendía. Lía, una niña de cabellos oscuros y pies descalzos, había llegado al bosque por accidente. Había seguido a un conejo blanco que desapareció entre los arbustos, dejándola sola en la penumbra verde. Pero en vez de asustarse, sintió una calma extraña. El aire olía a tierra húmeda y lavanda silvestre, y cada paso que daba parecía amortiguado por una alfombra invisible de musgo. De pronto, un zorro de pelaje plateado emergió entre los helechos. Sus ojos brillaban como dos lunas pequeñas. Sin mediar palabra, la guió por un sendero de piedras luminosas hasta un claro donde las luciérnagas danzaban en círculos lentos, tejiendo figuras que se deshacían como azúcar en el agua. ¿Qué es esto?, preguntó Lía en un susurro. El zorro solo inclinó la cabeza. Entonces, los árboles comenzaron a cantar. No con palabras, sino con vibraciones que resonaban en sus huesos, como si el bosque entero fuera una cuna gigante. Lía se recostó en el suelo, sintiendo cómo las raíces se movían bajo ella, acomodándola como a una semilla, y así, entre susurros y luces danzantes. Se durmió, soñando que las ramas la cobijaban como brazos, y que el viento le contaba historias de mundos donde el tiempo no existía. La nana del río, en la aldea de Maru, el río no solo llevaba agua, sino también sueños. Los ancianos decían que, hace siglos, una mujer se había sumergido en sus aguas para consolar a los niños que lloraban por las noches. Desde entonces, su espíritu vivía en la corriente, y cuando el sol se ocultaba, el río cambiaba, las olas, antes veloces, se volvían perezosas, y el sonido del agua contra las piedras se transformaba en una melodía sin letra, repetitiva y dulce como el balanceo de una hamaca. Los padres dejaban las ventanas abiertas para que la canción entrara en las habitaciones de sus hijos. Esa noche, el pescador Arín había tenido un día agotador. Las redes estaban vacías. Y el viento había sido traicionero. Decidió quedarse en su barca, meciéndose bajo las estrellas. Quizá el río me dé algo de paz, murmuró, y así fue. A medida que la luna subía, el agua comenzó a murmurar. No eran palabras, sino notas sueltas, como las que tararea una madre al acunar a su bebé. Arín cerró los ojos, y de pronto, ya no estaba en la barca, sino flotando. El río lo llevó a un lugar sin tiempo, donde el cielo era de seda morada y las estrellas se reflejaban en el agua como migajas de pan luminosas. Peces de colores nadaban alrededor de sus dedos, y una voz susurraba: «Descansa, que yo velo por ti». Cuando despertó al amanecer, sintió que había dormido durante siglos. La almohada de estrellas, en el pueblo de las nubes bajas, donde el cielo casi rozaba los tejados, vivía Emil, un tejedor que había heredado un don singular: sabía hilar los hilos de la luna. Estos hilos, brillantes y livianos como el aire, solo podían recogerse en las madrugadas más silenciosas, cuando ni los grillos se atrevían a romper el hechizo de la noche. Durante años, Emil trabajó en secreto en su almohada de estrellas. La rellenó con plumas de búho blanco, copos de seda de araña, según decían, con un puñado de sueños robados al viento. Quien se apoyaba en ella, veía visiones de praderas infinitas, donde el pasto susurraba canciones y los ríos fluían con miel tibia. Una noche, una viajera llamada Celia llegó al pueblo. Sus ojos tenían sombras profundas, como si llevara años sin dormir. Emil, sin decir palabra, le ofreció la almohada. «¿Qué hace?», preguntó ella, desconfiada. «Escucha», respondió él. Al recostarse, Celia sintió como el peso de sus pensamientos se esfumaba. La almohada cantaba en voz baja, una melodía sin notas que se colaba por sus oídos y envolvían su mente en algodón. Antes de darse cuenta, estaba flotando en un sueño donde caminaba sobre un mar de nubes, descalza, mientras constelaciones desconocidas le guiñaban desde arriba. Cuando despertó al amanecer,
El pueblo entero respiraba al unísono, mecido por el mismo sueño reparador. El farolero dormilón, en bahía lenta, el tiempo parecía gotear como la miel de un panal. Allí, cada noche, el viejo Olvín cumplía su ritual, encendía el faro azul, cuya luz no solo guiaba a los barcos, sino que también llevaba los sueños hasta las casas del pueblo. La linterna era especial, su llama no era de fuego, sino de luz de medusas, recolectada en las noches de marea alta. Cuando Olvín la encendía, un aroma a sal y vainilla inundaba el aire, y los niños que miraban desde sus ventanas juraban ver formas en la neblina, barcos fantasma, sirenas dormidas o incluso islas que aparecían y desaparecían en el horizonte. Una tarde, Olvín, más cansado de lo usual, se quedó dormido en su torre de piedra. La linterna, en vez de apagarse, brilló más fuerte, proyectando una luz azulada que se extendió como una marea sobre el pueblo. Esa noche, todos soñaron lo mismo: flotar en aguas cálidas, mecidos por olas que susurraban «duérmete, duérmete». Incluso los perros callejeros se acurrucaron en silencio, arrullados por el faro que nunca debió quedarse despierto. Al día siguiente, nadie recordaba el sueño, pero el panadero amasó con más calma. Los niños no discutieron y hasta las gaviotas planearon en círculos más lentos. Bahía Lenta, por fin, había entendido su nombre. La canción de la ballena blanca, en el océano donde las olas se mueven como respiraciones, vivía Lumina, la ballena blanca. Su piel brillaba como perla bajo la luna, y su canto era tan profundo que las estrellas parecían vibrar cuando ella entonaba sus notas. Los marineros contaban que, al escucharla, el corazón se acompasaba al ritmo de las mareas, y las preocupaciones se hundían en el abismo. Un niño llamado Nilo, que vivía en una cabaña junto al acantilado, no podía dormir. Las noches le parecían interminables, y el sonido del mar, en vez de calmarlo, lo inquietaba. Su abuela le dijo: «Si no puedes descansar, escucha con el corazón, no con los oídos». Una noche, Nilo salió sigilosamente y se sentó en la orilla. El viento sopló suave, llevando un sonido que al principio creyó imaginarse, un zumbido grave y dulce, como si el propio océano estuviera cantando. Entonces, en la distancia, una silueta pálida emergió entre las olas. Era Lumina, que se acercó flotando como un fantasma marino. Nilo cerró los ojos. El canto de la ballena no tenía palabras, pero le hablaba directamente a su cansancio. Le contaba historias de corrientes que arrullaban a los peces dormidos, de cuevas submarinas llenas de sueños perdidos, de pulpos que tejían mantas de algas para sus crías. Cuando abrió los ojos de nuevo, estaba acostado en la arena, cubierto por una manta que no recordaba haber traído. El sol apenas asomaba, y Lumina ya se había ido. Pero desde entonces, cada vez que Nilo cerraba los ojos, escuchaba en su mente el eco de aquel canto, llevándole de vuelta al mar de los sueños. El jardín de los bostezos, había un lugar escondido tras una puerta de madera carcomida por el tiempo, donde crecían flores que solo abrían sus pétalos de noche. No eran flores comunes, sus centros brillaban con una luz tenue, y su aroma era tan relajante que, al respirarlo, los párpados se volvían pesados como plomo. Dora, la cuidadora del jardín, era una mujer de manos arrugadas y sonrisa tranquila. Pasaba sus noches recolectando el rocío de las flores, que destilaba en pequeñas botellas de cristal azul, una gota bajo la lengua, y el sueño llegará como una ola suave, decía a quienes llegaban con los ojos hinchados de insomnio. Una vez, un hombre llamado León, cargado de preocupaciones, entró al jardín sin permiso. Quería arrancar las flores para vender su secreto. Pero al respirar su fragancia, sus piernas cedieron, y cayó de rodillas entre los tallos. Dora lo encontró dormido profundamente, abrazado a una mata de flores de luna, que lo cubrían como una sábana viviente. No lo despertó. Sabía que, al amanecer, despertaría renovado, y el jardín le habría enseñado su lección. Desde entonces, León volvió cada noche, no para robar, sino para regar las flores bajo la luz de las estrellas,
aprendiendo que algunos remedios no deben venderse. Solo compartirse. El reloj de arena de los sueños, en lo alto de una torre abandonada, custodiada por cuervos que nunca graznaban, había un reloj de arena gigante. Pero no medía horas normales, sus finos granos dorados marcaban el tiempo del descanso. Cuando la última partícula caía, todo el pueblo entraba en un sueño colectivo, profundo y reparador. Nadie sabía quién lo había creado. Algunos decían que era obra de un antiguo dios del sueño, otros, que era un invento de un relojero que había olvidado dormir. Un ladrón, Ravel, escuchó la leyenda y decidió robarlo. Subió sigiloso la torre, esquivando las sombras que parecían observarlo. Cuando llegó a la cima, extendió la mano para tomar el reloj. Pero al tocarlo, la arena se volvió líquida, envolviéndole los dedos como miel caliente. Ravel intentó gritar, pero su voz no salió. En vez de eso, se desplomó sobre el suelo de piedra, mientras su mente era arrastrada a un sueño vívido. Volaba sobre campos de trigo dorado, donde el viento le susurraba: «Descansa, no hay nada que robar aquí». Cuando despertó, ya era mediodía. El reloj seguía en su lugar, imperturbable. Ravel bajó de la torre con paso lento, y esa noche, por primera vez en años, durmió sin pesadillas. La sinfonía de las luciérnagas, en las orillas del lago Espejo, donde el agua era tan clara que reflejaba las constelaciones al revés, ocurría un milagro cada verano. Millares de luciérnagas danzaban en formaciones perfectas, como si obedecieran a una partitura invisible. Un músico ciego, Aldo, solía sentarse en el muelle a escucharlas. «No son solo luces», decía. «Cada una emite una nota. Juntas crean una canción». Nadie le creía, hasta que una noche, tomó su violín y reprodujo la melodía que solo él podía oír. Las notas eran lentas, graves, como pasos sobre hojas secas. Al tocarla, las luciérnagas respondieron, moviéndose al compás. Los aldeanos que estaban despiertos sintieron una paz tan grande que, sin darse cuenta, se sentaron en la hierba, dejando que la música los envolviera. Uno a uno, cerraron los ojos. Aldo siguió tocando, aunque ya no era necesario. La sinfonía de las luciérnagas se había instalado en sus cabezas, llevándolos a un sueño donde la música era tangible, como un río que podían beber. A la mañana siguiente, todos despertaron con la melodía atrapada en sus mentes, como un tesoro que no podían perder. El tren nocturno. Existía un tren fantasma que no aparecía en ningún mapa. Sus vagones no tenían ventanas, y su silbato sonaba como un suspiro prolongado. Solo partía cuando la luna estaba llena, y sus pasajeros nunca recordaban haber subido. Una noche, Clara, una mujer que llevaba meses sin dormir bien, lo vio detenerse frente a su casa. Las puertas se abrieron sin ruido, invitándola a entrar. Dentro, los asientos eran nubes disfrazadas de cojines, y el techo, un cielo estrellado que goteaba luz. No había otros pasajeros. Solo un revisor con sombrero de copa que le sonrió. «Boleto, por favor». Clara no tenía ninguno, pero el hombre le guiñó un ojo. «Aquí el viaje se paga con cansancio». «¿Y usted, señora, ha pagado de más?». El tren arrancó, moviéndose sin sacudidas. Clara se recostó, y antes de que pudiera preguntar a dónde iban, el sueño la venció. Soñó que el tren cruzaba paisajes imposibles, bosques de cristal, desiertos de algodón, ciudades donde los edificios eran libros apilados. Cuando despertó, estaba en su cama, con el eco del silbato alejándose en su mente. Y por primera vez en mucho tiempo, se sintió descansada. La montaña que ronronea. En un valle remoto, había una montaña que, al anochecer, emitía un ronroneo. No era un ruido geológico. Era demasiado vivo, como si la tierra misma respirara con satisfacción. Los aldeanos más viejos contaban que, en tiempos antiguos, un gran felino celestial se había acurrucado allí para descansar, y su espíritu seguía en el lugar. Mira, una niña con insomnio, decidió comprobarlo. Escaló hasta la base de la montaña al atardecer y tal como decían las leyendas, al tocar la roca, sintió una vibración cálida, se recostó contra la piedra, y entonces el ronroneo creció, envolviéndola como una manta. No era solo un sonido.
Era una sensación física. Como si alguien la acunara, Mira cerró los ojos. En su sueño, la montaña se transformó en un gigante de pelaje dorado, que la cobijaba entre sus patas. Duerme, pequeña, parecía decir la bestia. Yo vigilaré tus sueños. A la mañana siguiente, la encontraron dormida plácidamente, abrazada a la roca, con una sonrisa en los labios, y desde entonces, cada noche, los niños del pueblo visitaban la montaña, seguros de que, si escuchaban con atención, el ronroneo les contaría historias hasta dormirlos. El telar de la noche, en el pequeño pueblo de Bruna, donde las noches eran tan oscuras que parecían de terciopelo, vivía Alba, la tejedora de mantos nocturnos. En su taller de madera enana, hilaba con hilos de luna y agujas de plata, creando los fragmentos de oscuridad que luego colgaba en el cielo. Cada estrella que veían los aldeanos era en realidad un nudo perfecto en su tejido cósmico. Los niños del pueblo creían que, si se quedaban muy quietos al anochecer, podían escuchar el clic-clac de su rueca. Luna, una niña que temía la oscuridad, decidió visitarla. ¿Por qué la noche asusta?, preguntó. Alba le mostró un trozo de tela negra sin terminar. La oscuridad no es vacío. Es un manto que nos cubre para descansar. Miras punto, sopló sobre el tejido y pequeñas lucecitas doradas aparecieron, como chispas atrapadas en algodón. Cada una de estas es un sueño esperando a ser soñado. Punto. Esa noche, Luna se acostó sin miedo, imaginando que las sombras de su habitación eran solo los pliegues del gran manto de Alba, protegiéndola hasta el amanecer. La posada de los suspiros, en el cruce del camino del sur y la senda del atardecer. Aparecía algunas noches una posada de madera carcomida. Su dueño, un hombre delgado de voz suave llamado Viento, nunca cobraba dinero. Aquí se paga con cansancio, decía a los viajeros. Un día llegó Rael, un guerrero con cicatrices tan profundas como sus insomnios. Viento le sirvió una infusión humeante en una taza sin asas. Bebe, le dijo. Pero primero, deja caer en ella algo que ya no necesites. Punto. Rael dejó caer una lágrima salada que llevaba años atrapada en su garganta. Al sorber el líquido, sintió como los recuerdos de batalla se difuminaban como tinta en agua. Esa noche durmió en una habitación donde las paredes murmuraban versos olvidados, y el colchón parecía hecho de nubes. Al amanecer, la posada había desaparecido. Pero Rael, por primera vez en años, despertó sintiéndose ligero. El río que fluía al revés, en el valle de Umbría. Existía un río cuyas aguas corrían hacia arriba en las noches de luna llena. Los ancianos decían que llevaba los sueños rotos de vuelta a sus dueños. Soren, un niño que sufría pesadillas, siguió el curso del río hasta una cueva donde el agua se arremolinaba formando espirales hipnóticos. Allí, una mujer con vestiduras de musgo le tendió un cuenco de barro. Atrapa el agua que sube, le dijo. Cuando lo hizo, el cuenco se llenó de imágenes borrosas, su miedo a la oscuridad, convertido en un perro negro, su terror a los truenos, hecho pájaro de papel. La mujer sopló sobre ellos y las figuras se deshicieron en burbujas. Ahora el río te devolverá sueños nuevos. Punto. Esa noche, Soren durmió abrazado a la orilla, y el agua, al fluir hacia las estrellas, le trajo visiones de bosques donde los lobos cantaban nanas. Al amanecer, la posada había desaparecido. Pero Rael, por primera vez en años, despertó sintiéndose ligero. La librería de los sueños olvidados, entre dos edificios de la ciudad, había una librería que solo aparecía cuando alguien necesitaba dormir. Su dueño, un hombre con gafas de luna llamado Elías, guardaba libros que no podían leerse. Solo soñarse. Una noche entró Lena, una estudiante con los ojos enrojecidos por el insomnio. ¿Tienes algo para mí?, preguntó. Elías le entregó un volumen azul sin título. Ábrelo cuando estés en la cama. Punto. Al hacerlo, Lena no vio páginas, sino un paisaje en miniatura, colinas de edredón, ríos de leche tibia y árboles que susurraban en rimas. Sintió como el libro la atraía hacia adentro, como un remolino suave. Cuando despertó, el libro había desaparecido.
Pero en su mesita quedaba una pluma mojada de tinta azul, brillando bajo el sol de la mañana. El reloj de arena de la luna, en lo alto del monte Selenia, donde el aire olía a canela y azufre. Existía un reloj de arena gigante que marcaba las horas del sueño. Cada grano era una partícula de luz lunar solidificada, y cuando caían, emitían un sonido similar a campanillas lejanas. El guardián del reloj, un hombre anciano llamado Crisálida, pasaba sus días observando cómo la arena fluía. Cuando el último grano cae, explicaba a los pocos viajeros que llegaban hasta allí, todos merecen descansar. Una noche, Orión, un herrero que había olvidado cómo dormir, escaló la montaña. Necesito ayuda, admitió, mostrando sus manos callosas y sus ojos hinchados. Crisálida le entregó un puñado de arena lunar. Guárdalo bajo tu almohada. Pero cuidado, no puedes engañar al sueño, solo invitarlo. Al hacerlo, Orión soñó que era un río tranquilo, fluyendo sin obstáculos. Cuando despertó, encontró la arena convertida en polvo brillante pegado a sus sábanas, y por primera vez en años, se sentía renovado. La casa en las nubes, flotando sobre los campos de Algodonia, había una pequeña casa de madera sostenida por globos de seda. Allí vivía Nefelé, una mujer que tejía nubes con un huso de hueso. Los niños del pueblo creían que si se dormían mirando fijamente al cielo, Nefelé los invitaba a tomar chocolate espeso en su casa flotante. Dara, una niña que sufría terrores nocturnos, pasó horas contemplando las nubes hasta que, ¿subes?, le preguntó Nefelé, bajando una escalera hecha de vapor condensado. En la casa, todo era suave, las paredes estaban acolchadas, el suelo cedía como espuma y el aire olía a vainilla. Aquí nada puede lastimarte, dijo Nefelé mientras le entregaba una nube en forma de oso para abrazar. Cuando Dara despertó en su cama, encontró pequeñas motas de algodón pegadas en sus pestañas, y desde entonces, cada vez que miraba al cielo, sentía que la casa la esperaba. El jardín de las pestañas pesadas, detrás de la cascada soñolienta, crecía un jardín de flores que solo se abrían de noche. Sus pétalos brillaban con un resplandor azulado, y su néctar era el ingrediente principal de la miel de los sueños profundos. La jardinera mora recolectaba este néctar en ampollas de cristal, que luego entregaba a los niños que llegaban con ojeras moradas. Teo, un niño que se despertaba cada hora, visitó el jardín. ¿Por qué no puedes dormir?, preguntó Mora. Tengo miedo de perder algo si cierro los ojos, respondió él. Ella le mostró una flor con forma de estrella. Mira bien. En su centro latía una luz dorada. Esto es un pedazo de tiempo. Aquí, dentro del jardín, nunca se pierde nada, solo se guarda. Le dio a beber una gota de néctar en una cucharita de plata. Esa noche, Teo durmió como si flotara en un estanque tibio, y soñó que el tiempo era un collar de perlas que podía tomar y soltar a voluntad. La sirena que cantaba nanas, en la bahía de calma duradera. Los pescadores contaban que en las noches de niebla, una sirena de cabello blanco emergía para cantar. Su voz no era como las de los cuentos, no hechizaba ni robaba almas, arrullaba. Las notas graves de su canto resonaban en el pecho como el sonido de las olas rompiendo contra un barco. Maris, una mujer que había perdido a su bebé en el parto, solía sentarse en los acantilados a llorar. Una noche, la sirena se acercó. ¿Puedes cantar para él?, preguntó Maris. La sirena asintió y entonó una melodía sin palabras, pero Maris entendió cada nota. Hablaba de cunas hechas de corales, de peces que vigilaban el sueño de los pequeños, de tesoros guardados para cuando despertaran. Al regresar a casa, Maris encontró una caracola en su almohada. Al acercarla al oído, escuchó el canto de la sirena mezclado con el suave respirar de un bebé. El horno de los panes de sueño, en el pueblo de Arinia. El panadero le horneaba cada madrugada panes que inducían al sueño. Su secreto: amasar bajo la luna llena y agregar una pizca de semillas de amapola recogidas en el país de los bostezos. Vera, una estudiante de medicina con insomnio, compró una hogaza redonda marcada con una L. Cómelo lentamente, le advirtió Lev. Mastica cada bocado 20 veces. Al tercer mordisco, Vera sintió como el pan se volvía tibio en su boca, como si aún estuviera en el horno. Al sexto, notó un sabor a miel y leche materna. Al noveno,
ya estaba dormida con la mejilla apoyada en la mesa. Soñó que Lev era un gigante bondadoso que horneaba nubes en un horno del tamaño de una montaña, y que cada pan que sacaba se convertía en una cama flotante para alguien que necesitaba descansar. El horno de los panes de sueño, en el pueblo de Arinia. El panadero le horneaba cada madrugada panes que inducían al sueño. Su secreto: amasar bajo la luna llena y agregar una pizca de semillas de amapola recogidas en el país de los bostezos. Vera, una estudiante de medicina con insomnio, compró una hogaza redonda marcada con una L. Cómelo lentamente, le advirtió Lev. Mastica cada bocado 20 veces. Al tercer mordisco, Vera sintió como el pan se volvía tibio en su boca, como si aún estuviera en el horno. Al sexto, notó un sabor a miel y leche materna. Al noveno, ya estaba dormida con la mejilla apoyada en la mesa. Soñó que Lev era un gigante bondadoso que horneaba nubes en un horno del tamaño de una montaña, y que cada pan que sacaba se convertía en una cama flotante para alguien que necesitaba descansar.